Mir haten een Optrag, keng Indexmanipulatioune matzedroen. Mir ware bereet, eng Konzessioun op der Indexfro ze man. Mir ware bereet, iwwert eng Report vun der Tranche, déi potenziell am August dëst Joer soll erfalen, ze diskutéieren. An dat war déi gréisste Konzessioun, déi mir konnte maachen an där Tripartite. Et ass Iech bewosst, wat dat bedeit fir den OGBL, well den Index ass a bleift eis rout Linn. A mir ware bereet, déi dote Konzessioun ze maachen. Mee déi kënne mer natierlech nëmme maachen, wann et dofir Konterpartië ginn. Déi sinn et awer net ginn. Well et vun Ufank un ganz kloer war, datt dës Tripartite sech just ëm den Index dréit. Et war vun Ufank un eng Indextripartite. Mir hunn also zënter der éischter Stonn an där Tripartite just nëmmen nach driwwer geschwat, wat d'Regierung misst maachen, fir dem Patronat seng Fuerderung un den Index ze goen, vun eis akzeptabel, akzeptéiert ze kréien. Mir, déi elo solle virgeworf kréien, d'Tripartite op d'Spill ze setzen, dat ach sou wichtegt Kriseninstrument, sti virun enger anerer Säit, déi d'Tripartite instrumentaliséiert huet. Eng Maskerad fir d'Indexvolontéit, d'Manipulatiounsvolontéit vum Patronat matzeman.